Олардың жүрегінде сыз, көзінде мұң бар. Олар күтуден ешқашан шаршамайтын. Тіпті есейіп кетсе де, арманындағы адамның келетінінен ешқашан үмітін үзбейтін жандар. Олар түрі, аты белгісіз адамға үнемі хат жазады. Сағынады, іздейді, күтеді. Әр сәтте олар келіп қалар мекен деп алаңдайды. Олар әкесімен түсінде қауышып, сол әлемнен оралғысы келмейді. Олар анасының емес, қиялының құшағында. Өз балаңды өгей етпе. Балапандардың тағдыры үшін отауымды сақта.